Lungdamna Lai Siangtho luka lian li aneu som le gukpan som thum chiang akhan khiatna khua Nazareth a Amah paya Amah ngeina bangin sabani in Kikhopna ina lut a Lai Siangtho simding in ading hi Kamsangpa Isaiah laizial Amah kipia hi Amah in tua laizial zalin Topa Kha Siangtho in katungah hi banghang hiam chile mizawngte kiangah lungdamna thu tangko ding in Amah in ke sathau hong nilh zo hi kiman kikhum mite kiangah suatangna tangko ding in hi zong in mite in khua amu kik theina ding u hi zong in nenyamna athuak mite kha khiatna ding hi zong in topa happy na kum tangko ding in hi zong in ke hong ke sol zo hi chi in akigel na munmu in asim hi asim khitjang in laizial zel kik a kikhopna in Nisim pia-in atu hi Kikhopna in sunga om mi khem pewin Amah lim takin a enu hi to chang in Amah in hi na za ku Lai Siangtho thu tu ni in hong tang tung zo hi achi hi mi khem pewin Amah phat u a Amah kampan hok pu swak thuman pha te lamdang asama mau hi Amah te in hi pa Joseph tapa hilo hi hiam achi u hi Yesu namau te kiangah nok te in siavon pa o nangle nang kidam sak in chi paunak lunghyang lo in ke tungah nongjang dingu a tua chang in nok te in kaperna khua a nabol na khempeu nakhan khiatna khua hilaya zong bol in nong chi dingu hi achi hi to chang Yesu in ken aman tak pi konggen in a Amah khua a kisang kamsang khat bek om lo hi ai zong in thuman thu tak in Elijah khan lai in kum thum le khaguk ton tung van ki kha ka gam sung khem pe wa kyal pi atun lai tak in Israel gam a me gong tampi a om hi ai zong in Sidon gam Zarephath khua a me gong nu kyang lo ngal adang te kiangah Elijah ki sol lo hi Kamsangpa Isaiah hun lai in zong Israel gam a mi phak tampi a om hi ai zong in Syria mi na man lo ngal kwa ma in damna nga lo hi achi hi Kikhopna in sunga om mi khem pe in tua thua za ku chang in a he ma mau hi Amau te dingkhia in Yesu khonola a hol khet khiru chang in khua om na moldon kuipan ason kheding in apai pi u hi ai zong in Jesu in mi hon pi te lang nok in apai khia hi in topa lungdamna Lai Siangtho hi Kristu topa o na tunga phanna om ta hen